Ni sawa, umeze neza? Amahoro ga mwana. Bashaka gukiza jo? None ntiwumva ko Imana igira ubuntu? Erega muri uyu mwaka w'2024 urabona ko n'ibintu byazimbye. Dutegerezwa gusenga cane kandi tukama twakijijwe kugira ngo turabe yuko Imana yohindura Uburundi. Umviriza rero, nyamba ushaka gukiza, ngo tugende tujane mu masengesho. Jewe ndazi neza na neza kuza kugaruka wera. Oya, iby'impuzu, rega Imana ntabwo iraba impuzu, Imana iraba umutima w'umuntu. Urumva rero, nyamba ushaka neza na neza gukizwa, ndabona uracari umwana mutoyi kandi bisaba yuko ukizwa. Rero gerageza uburyo bwose uze tugende mu masengesho, uza kuvayo wera. Ntabwo kwera ari ukwisiga ubufu, kandi simvuze kwera ku rukoba, ni ukwera ku mutima. Baza kutubaga umutima? Oya, aba bana bo muri iyi myaka, ntabwo ari ukukubaga ku mutima kugira ngo ariho ngo wera, ahubwo ni kwa gukizwa. Kwera niko gukizwa. Wewe rero rekana n'ibyo kuja muhira cyangwa kugira ngo tubandanye tugende mu masengesho. Kandi burya natwe karirimbo kogufasha, tugende turakumviriza. Turamutandurura umuhindura umutwe. Abakomeye bari bazi yuko Karosi yagiye gupfa. Warateturuye na Yosefu imbere ya bene wabo bari bamugurishije mu kindi gihugu. Uramuteturura umuhindura umutwe. Abakomeye bari bazi yuko Karosi yagiye gupfa. Uri hejuru ye, uri hejuru. Mana warabaye, warabaye, Mana warabaye cyane. Ariko oya, izo ni indirimbo muriko muraririmba? Turiko turaririmba ati Mana warabaye. Jewe murazi nk'akaririmbo n'ukuri narinzanye kariko karavuga neza ibijyanye n'Imana, ariko mutanguye kuririmba ngo bebanza musubiremo iyo ndirimbo kwanza numva. Warahabaye Mana, warahabaye cagihe. Ariko murumva insiguro zanyu ko ari iz'ukuri? Iyo Mana Yarahabaye cagihe nari mu magorwa. Ntabwo ariko muriko muraririmba none ngo yarahabaye Mana, yahabaranye nawe. Basi duhindure. Ntimushobora Mugabo kuririmba nawe. Urankuye mu mwuka. Oya, Reka basi dutume duhindura. Ntakugura mu mwuka. Izo ndirimbo jewe sindazikunda. Nimuririmba indirimbo nziza, kandi izo nizo zituma n'amadini bayuga. Mwe mubona batwugariye idini twoca tubaho. Reka basi dutume duhindura. Hindura Mana izindi. uri Mana. Uri Mana, uri Mana, uri Mana, uri Mana. Uri Mana. Banza muceceke kwanza. Urambone Imana irimana yabimye, kandi no gushika ngaho ari ubuntu bwayo. Ntimwashitse ngaho kubera ubuntu bw'Imana. Oya, jewe ni ukuri ibyo nibyo nase kuva kera, ibyo nibyo oya, none Imana yabimye iki? Hano uri Imana, kandi nyine murashimika nyine mukanerekwa mukanavugishwa. Imana irimana yabimye, kandi ibi byose muriko mubivugira n'ubugari bwa saa sita n'ikijori Imana yabahaye. Ariko munyumvire ukuntu mutanguye kuvuga ngo Imana iri Imana. Ngaho basi twigishe nawe iyo dushobora kuririmba. Mwotuma muririmba ngo Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Subiramo rero twumve. Salama, mwendo salama i Dar es Salaam kugera turagezeyo. Ni indirimbo ya Gusa ko i Dar es Salaam ariya mu gihugu cyo muri Tanzania. Ni indirimbo ya Tanzania, ntabwo ari ukuvuga ngo bariko bavuga Dar es Salaam. Salama ni neza. Muri Tanzania. Basi nimuririmbe ya yindi uri nteturuye. Urazi ukuntu nje ndayumviriza: uri nteturuye, uri nteturuye, uri nteturuye Mana, uri nteturuye. Je ngo banumva bo izina rya Nteturuye, Nteturuye ni Muyomba. Muyomba, Muyomba wawe niwe wumvise ndiko ndaririmba kandi Ese numvise wewe. Mwemba wawe, mwemba wawe. Ndiko ndaririmba ko Imana ariyo ari nteturuye. Wewe ntabwo navuze Muyomba wawe, urabyumva? Jewe wavuze Muyomba, niko numvise. None ko Imana ariyo yitwa nteturuye, wumvise navuze ngo Muyomba wawe niwe ngo ari Ko Imana? Ndihweza ibi bintu mugomba kudukwegera akaga, mara ngo i Dar es Salaam, ngo mara ngo nteturuye. Ibi bintu ndiko ndabyihweza birimo ubusutwa n'umunoho, ndabivuyemo. G.